Viia le Atua i lenei afiafi, toe faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei afiafi i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Alii o le ola, lea ua mafai ona tatou toe mafuta ai i lenei afiafi i luga o peau galugalu o lo o faapena ona momoli atu ai le feau taumolimoli o le Talalelei i totonu o le tatou TV nei, le Global Kingdom TV. Faafeiloai atu le paia lasilasi o Samoa loaloa i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o maua mai ai faasalalauga o le tatou TV, paaga ma uo mai masani i luga o le YouTube channel faapea foi le Facebook Live i lenei afiafi. Malo le soifua, malo le folau i lenei aso. Viia le Alii i Lana tausiga ma Lana faamanuiaga, ia lea ua faapena ona tatou toe maua lenei avanoa, le lona se 20 nei o le tatou polokalame o lo o faapena ona faasolosolo atu ai le tatou faasoa ma le talanoaina o le mana o le Atua e ona tatou ifo i le lava i aso, ia lea foi ua toe sosoo atu i lenei vaiaso. Ia faatalofa atu i le susu o lau Susuga i le Faatonu, Susuga i le Faifeau Faatonu o le tatou TV, Susuga ia Bretta, aemaise foi le faletua, faapea foi ia le nofo i alo. Faatalofa atu i auauna a le Atua o e o lo o latou autauvaa ma tatalo mo lenei alaata, ia aua le faalauteleina o le Malo o le Atua. Viia le Alii, paaga ma uo mai masani, ia tuu atu lou lima tuu mai lou aao ta faatalofa, malo le soifua, malo le lagi mama, ia viia le Atua i lenei afiafi. Praise God. Viia le Alii, faatalofa atu i le lenei foi vaega o le afiafi i le toe faaopoopoga lenei o le tatou polokalame e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi o le mana o le Atua. Ia, momoli le agaga faafetai ma le faamalo ua mapu mai i feau ma galuega o tiute foi ma faiva i lenei aso aemaise foi o alo ma fanau sa feagai ai ma galuega. Ia, e ui lava i le malulu ae faafetai i le Atua i Lana pule faasoa i lo outou soifua ma so matou ola, ia ua tatou toe maua mai ai lenei afiafi saogalemu, ia ma le filemu o le Atua. Ia, ofoofo alofa atu ma faatalofa atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, i le toe faaosooina nei o le tatou polokalame e pei ona masani ai, o le mana o le Atua. A tatou tatalo, le Atua le ona le galuega, o le na valaauina ou tagata ina ia faasooina ma faatinoina lau feau, ina ia molimoli le talalelei ma folafola lou finagalo. I lenei po ua matou omai toe sooina le polokalame ma matou faasoa, tatalo ia momoli atu lenei po siitia le Suafa o Iesu Keriso. O le faamoemoe ma le faalagolago lea o lenei polokalame aemaise lenei alaata, o le faalauiloaina o lo matou Alii manumalo, o le Malo o le Alii lea o lo o faapena ona matou galulue ai, o lou alofa tunoa pei ona folafola mai lo matou Tama. E tatalo ai lenei po, ia faapena ona i ai lau faamanuiaga, lau faauuga, faamanuia le faalogologo o si o matou atu, talatala e lau afio o latou loto, faaavanoa se vaega o latou loto e faanofo ai lou finagalo, ia faafeiloai ai se manaoga. Aua o lau upu na e fetalai e le foi fua lau upu, fai mai e faia le mea e te finagalo e auina atu i ai, e manuia foi le mea e te au finagalo e auina ai lau upu. Lenei po ua matou tatalo ma faatoga lo matou Tama e, ia faia lou finagalo, faamanuia le i le polokalame, aemaise ai latou e mai mo matamata mai, aemaise paaga i luga o le YouTube channel, luga o le Facebook, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuiaga. Ia lau afio i le lau auauna faatonu, ia i lou agalelei, aemaise lenei alaata, ia faapena ona viia lau afio i le auaunaga ma le faasoaina ma avanoa o lou faatinoina, Aua lou malo ma lou finagalo. Matou tatalo lau faauuga ia i maua faaaogaina le vaivai ma le faatauvaa mo lou finagalo i mea uma lou viiga Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Tatou toe feiloai ai pei ona tatou i ai pea i le tatou polokalame o le mana o le Atua. I po nei o lo o i ina le tusi lea a Kalatia. O le autū na o lo o i ai i lenei afiafi, o lo o i totonu o le tusiga a Kalatia, a lona mataupu e 3 fuaiupu 13. e sosooina ai le polokalame pei ona faagataina mai le lava i aso, o le tatou talanoa e uiga i mea nei o le fetuu ma le faamaloia, aemaise lava o o e ua fanau mai, ma latou o e ua faapena ona talitonu ma le faatuatua i le Atua, ia faamautinoa atili lau na faatuatuaga ma lau na talitonuga, e le tatau ona aafia lou soifua ma lou ola i mea e iu ana pei ona ou fai atu i le mataupu lena e 27, o lo o talanoa ai i malaia na ave e le Atua. O malaia ia na folafola e le Atua na fai faailoa ia Mose i luga ia Isaraelu e tusa ma lo latou le faalogo, tusa ma le ola i le agasala, tusa ai ma mea na latou faia, latou te le usitaia ai le finagalo o le Atua. O lo o faapena ona tautala malosi, aua e tasi lenei vaega o lo o matua tupu tele i le taimi lenei i totonu o Samoa, aemaise le lalolagi atoa. O aafiaga o le tagata, e te iloa e, o la e i ai le tali o mea nei o fetuu. O fea la e i ai? Kalatia lona mataupu e tolu, lau faitau le mataupu e tolu o le Kalatia, ma lona mataupu e tolu fuaiupu 13, o lo o faapena ona taoto ai e manino lava le Afioga a le Atua. Amen. Na faatauina mai i tatou e Keriso, a i le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mo i tatou, auā ua tusia e faafanoina i latou uma o e ua faatautauina i le laau. Ia, se i faitau le papa. E, o i ina o lo o taoto ai le ioeina o le loto ma le talitonuga o le mafaufau i le po lenei ma le, ma le finagalo o lo tatou Tama o le lagi, ina ia faailoa i le po lenei o le afio mai o lo tatou Alii. O i, tasi lea auala na faapena ona matuā faatinoina i Lona maliu mai. Fai mai na faafanoina na Ia, ina ia soloia ese ia te tatou le mea, leaga o le mea lea lea na amata mai le feagaiga tuai, a na le maliu Keriso, e leai se tali o le mea lea. Praise God. Fai mai le faapalagi e manino lava le faapalagi. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, for it is written, Cursed is everyone who is hung, hung on a pole. Ia. E manino lava le Afioga a le Atua, e leai se mea e faapena ona tatou te tuufesili ma fai, o lo o taoto lava le tali i mea uma lava. Po o a la mea na fai, o a mea na tutupu, aemaise lo tatou siomaga leaga o mea e oo mai lava i lo tatou soifuaga o lo o i ai, ma lo tatou nonofo i le lalolagi nei, a mea a tatou tagata Samoa, ma le lalolagi atoa i le aafiaga i le fetuu ma le faamalaia. Lea la e talanoa i le po nei, o le auala lea po o le, po o le faasinomaga po o le afio mai lea o le tatou Alii, se i, se i taofi ma faapena ona soloia ese ai luga o tagata uma. Leaga na faamalaia, na ave e le Atua le faamalaia nei i tusa ma le le faalogo ma le le usitai ma le ola i le agasala. Aua ua agasala tagata uma ma ua le oo ai le viiga, talaga a tusa Roma. Lea foi la ua tatou i ai i le afiafi lenei, ma le faamoemoe ma le auau o le finagalo o le Atua, ina ia aua ne i tatou fesulufai faaloulemaga i taimi faigata o le soifuaga o lo o tatou i ai, a le taoto lava le tali o le faafitauli. Le taoto lelei le tali. Po nei, o lea la a tatou te talanoa. O le vaiaso lea lea na tatou talanoa ai i mea o curses na faapena na, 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 na ave e le Atua i luga o Isaraelu ona o lo latou le faalogo. O le, o le agasala. O le, o le, o le, o le curse na mafua mai ona o le agasala na fai. O le po lenei, o lea la a tatou talanoa i le fetuu mea tau o le curse for disobedience. O le fetuu e mafua mai ona o le lē faalogo. Tago la e tuu le afiafi lenei i le lalolagi lea tatou te i ai, totonu o Samoa ma to tatou asiasimaga, o ka se kele o le ituaiga tulaga lea e tupu mai i le taimi nei. Amen. E tupu mai ai. Ae lagona le loto ma le agaga, e leai se mea faigata, leaga lea e i ai Iesu le tali o mea uma. Amen. Tatou talatalanoa i lenei afiafi i I fetuu ma faamalaia, e le o se upu e fai ai, ae ona o le, o le upu a le Atua o lo o manino, i le tusi lea a Teutonome lona mataupu e 28. A vaiaso lea na tea nei, na tatou talanoa i le Deuteronome 27, o le faamalaia na fai e le Atua i luga iā Isaraelu, ona o le fai o le agasala. Amene. I le mataupu la e 27, o lo o auiliili lelei mai ai i ina le upu a le Atua, i lea malaia ma lea malaia e oo i ai le tagata, ina ua le usitai ma fai le agasala. Po lenei, seia o tatou pai a i le mataupu e 28, i le le lē faalogo o le tagata, ona maua ai lea o le o le a fetuu ma le faamalaia. Manaia ia o le o le upu lea a Kalatia, lea na tatou faitau muamua ai e tou matauina ai le tatou mataupu i le afiafi lenei. Fai mai le tala a Kalatia i le faapalagi la ia, o lo o manino lava fai mai o le curse, na faatauina mai i tatou e Keriso. A i le faafanoga, o le faafanoga o le ona e tau mamao lava le faasamoaina o le upu curse, o le fetuu o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mo i tatou, auā ua tusia e faafanoina i tatou i latou uma o e faatautauina i le I le, i le, laau. I le Tulafono a Isaraelu sa i ai i le taimi lea, so se tagata lava e faia le agasala, ua faamalaia, fai mai e faatautau i le laau. Amene. E faatautau, o le sala lena ma tulaga na na fai e Isaraelu i lena taimi. O le ata, o le ata foi lena e faaaliali mai ma faailoa mai ai ia le tulaga o le tagata lea ma le mea ua oo i ai, ona o le tulaga o le agasala mo le le faalogo ia po o le faamalaia. Na ave lea e faatautau i le laau. E i ai la aiaiga o le tagata tautau. Fai mai, Ai aua ne i pogia, o tautau pea leaga e malaia ai le eleele. Le alagaga na na vaai i le taimi lea na maliu Iesu, e le i pogia i luga o le tagata ae na, na ave i lalo ae le i goto le la. I le, i lenei la afiafi, o lea la tatou talanoa ai i le mataupu na o le faitau mai la i le faaipuga na 15 seia faagata i lalo i le, seia faagata i le fuaiupu 20. Tatou faasolosolo ai. O le, o, o le fetuu lea, lea na tatou fa, le vaiaso lea, lea na tatou talanoa i faamalaia e mafua mai ona o le agasala na fai. Ia. Le po lenei, lea la tatou talanoa i fetuu na fai mafua ona o le mea lenei o le le faalogo ma le le usitai. Ae afai e te le faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga uma, ma ana tulafono ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona maua mai ai lea e o oe i nei malaia uma, e oo lava ia ia te oe. E malaia oe i le aai, e malaia foi oe i le fanua, e malaia lau ato, atoa ma lau mea e palu ai falaoa, e malaia lau fanau ma le fua o lou laueleele, o tama au povi ma ou lafu mamoe, e malaia oe pe a e sau, e malaia foi oe pe a e alu atu. E faaoo e Ieova ia te oe le malaia, ma le atuatuvale, ma le aoaiga, i mea uma lava e tago i ai ou lima e faia, seia faaumatia oe, ma e vave fano lava, ona o le leaga o lau amio, na e lafoai mai ai ia te au. Faasoasoa mai le faitau mai. E faapipii atu e Ieova le faamai ia te oe, seia faaumatia oe e ia ai le laueleele e te alu i ai e fai mou. E taia oe e Ieova i le maʻi faaiiva, ma le maʻi vevela, ma le maʻi fulafula, ma le vevela tele lava, ma le naumati, ma le mamae, ma le polopologā, e tuliloa ia mea ia te oe seia faaumatia ai oe. Afuaaga nga o le mea lea tatou te talanoa i le po lenei. Amen. O le curse e mafua mai i le le faalogo. O le le faalogo i le Atua. Lea ua e faalogologo Samoa i le po lenei, e le o se tala faatagiao, e le o se tala faafagogo, lea tatou te talanoa i le afiafi lenei. O upu tuusao mai le Afioga a le Atua. Pei ona ou fai atu, o le isi manatu ua faapena ona faapea, o le fai ni tuai ona fai ai mea na. E leai, o le, o le, o le feau na ave i totonu o Isaraelu, o lea foi e oo mai le aso o loo faamanatu ia te tatou. Leaga o lea tutupu mea na, o lea aliali i totonu o le siosiomaga lea tatou te i ai. E i ai le faamaoniga o le mea lea, o lea e talanoa ai, fai mai, Afai e te le faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, anaana e fai poloaiga ma laoa ma tulafono ou te fai atu ia te oe i le aso nei, ona maua mai ai lea o oe i malaia nei, malaia uma, e oo lava ia te oe. Sau loa e malaia muamua, e malaia oe i le aai, e malaia oe i le fanua. Malaia oe i le aai, malaia oe i le fanua. O ni faamatalaga ma ni upu e faapena ona tatou tilotilo ai, e fai sina ogaoga tele o mea e tutupu mai i le mea nei pe afai e tatou te faatalale ai i le i le feau ma le finagalo o le Atua. O i foi, o lea e maua ai le avanoa lea o le Alii o le lalolagi e sau e galue mai i le mea lea. E le mafai e le tiapolo ona fetuu se isi. Ae mafai e le tagata faaolaina ona ia fetuuina le tiapolo. Fefua mai ai, lea e talanoa ai le tusi fai mai e foai atu ia te outou le pule ma le mana. E aumai le tala e tusi e Ioane lea na tatou faia lea na tatou talanoa i le vaiaso lea. Muamua i le Ioane ona mataupu e fa, na talanoa mai fai mai, o e ua fanau mai le Atua, e le pai ai le o leaga. Amen. Ae fai mai o lo o nofo sala, o lo o nofo pologa nei latou e o i le lalolagi, i le le alii o lenei lalolagi. O lona uiga, o tatou le i ai le ia tatau ma le ia tele ma le faapena na ia te i tatou ia le malosiaga e mafai ona tatou tautala ai i luga o mea nei e faaleaoga galuega fetuu ma le faamalaia, ua authorize ai tatou e le Atua e faapena e ala ia Iesu tatou te faia ai le galuega lea i le mana o le Atua. E le se tatou mana, e le sou malosi, e le o sou malosi. O le tatou faaaogaina lea e ala i le upu lea i totonu o le Tusi, e foai mai ia te outou, o ai? E foai mai ia te i latou, tala a le Tusi a le Mareko mataupu 16, fuaiupu 67, e mulimuli mai foi nei faailoga i e faatuatua. O lea la e tatou te talanoa i le mea lena, ma tatou matamata i le vaega lea, o mea e tatau ona tatou vaavaai ai. E faamasino foa oe ia i le tala i le po lenei, fia ni tagata ua o le eleele ona o faamalaia ma fetuu e le mafai ona talanoa. O isi tagata e feoti ma malaia e le kala, e le mafai ona latou faapena ona tatala mai o latou loto. Ae vaai oe, o le manaia o nei mea uma, o nei po o le a le ogaoga o nei mea fetuu, ua uma ona fai e Iesu. Ua uma ona talepe ma faaleaoga Iesu i luga o le laau. A le uiga lena lea e talanoa ai le Aposetolo Paulo i Tusi Kalatia. A lea e talanoa ai i le po lenei, leaga o lea e tupu pea, o le mafuaaga, aisea? Aisea e mafua mai ai? Leaga lea e faia e tatou le amio le tonu. O lo tatou olaina se olaga le manuia, e ala i mafua. Aua ne i, aua ne i, aua ne i galo ia te oe. O lea lava e oo lava i le so, o le a le upu e tautala ai le tama ia te oe po o le tinā, o le a le mea e tupu ia te oe pe a e faia i luga o le auauna a le Atua, o le a le mea e tupu ia te oe pe a ona faapena ona faamalaia oe i le nuu. A lea talanoa i le po lenei, e le ni tala faafagogo lea talanoa ai. O nisi tagata ua faasevasevaloaina, o nisi ua faapena ona feoai faapea, ua le, ua ese le soifuaga lea ua soifua ai, ese le ituaiga olaga lea ua soifua ma ola mai ai. Aisea? Tatou o tilotilo, o fea e mafua mai ai? A? Mafua mai fea? Faitau foi lea fuaiupu 16. E malaia oe i le aai, e malaia foi oe i le fanua. O le malaia le aai, o mea e tutupu mai ia te oe. O mea na e faia i totonu o le nuu, o le mea na e faia i totonu o le, o le siomaga i totonu o le aiga, o mea na e faia, o lo tatou ola le mafaufau tulou, o lou ola faapena na soona fai, o le ola soona fai. Sau lava le tiapolo e faa, faapena na faapogisa oe ma, ma sii ai lava lou tauau ma fai mai e leai se isi, ma e soona laulauavale tulou. Ua fai afiafi o aiga ma fai tapuaiga o nuu ma alaalafaga ma afioaga e faapena ona fai ai i luga o lou na. Alu ai lava laia, fai ai ma ta ai ifo lau pese ma faapena ona e laulau lou manatu faapea e leai se isi. Ae galo ia te oe, faalogo le upu le malaia i fea? Malaia i le aai. Sau mai totonu o le nuu. O upu a tuaa, o upu a le nuu, o upu o le auauna, o le nuu o ai le talanoa i le nuu, la e talanoa la le auauna a le Atua, o la e tuaa matutua. Amen. O la e i ou matua. E talanoa i le nuu. O le fanua, e malaia le fanua ona o le mea lea te nofo mai e faia. A, o le mea na mafua mai o lona fanua. Eleele ua malaia ai ma le fanua latou ia. Amen. E le alu ese le Atua ma ana principle. E le alu ese. Manatua, o le isi lea vaega tele i lo tatou atunuu i Samoa, o lo o faapena ona tele tagata Samoa o lo o afaina ai, o pulega a alii ma faipule, ona e faamamasania foi lea i le i lagona aemaise le augatupulaga lenei. Amene. O vaitau ia, e ta loa le manu ae le afiafi. Aea. Ia ua ta le logo o le faifeau o le faigalotu, ua ulufale uma tagata i totonu o lakou fale. E fai le faigalotu, e leai ma sesi e koe fealuai. Le vaitaimi lenei, ia, o le fusuaga ma le le tulaia a, e fiu e koe faamaopopo. Amene. Ona o le, o le, o le, o le tulaga ua i ai le soifuaga i le vaitaimi nei, ae aua ne i galo, o pule uma lava mai le Atua, o le kalaga a le Tusi Paia. Sau lava mai le auauna a le Atua agai lalo i le Ekalesia, sau lava mai le tamā ma le tinā i le la vaaiga i lalo o le fanau, Sau mai le pulega matai i le vaaiga o le nuu atoa. O le Atua na ia faia puleaga ia. Amene. Aua la ne i faamamasania i o tatou lagona ma mafaufau, ona e i ai le tele o taimi e pei e foliga foi gale a fai mai le pulega a matai ma le nuu i mea e fai, o le mea lea e sa, sa le taele i le Aso Sa i le sami, Na ou ola mai ai ou faalogo i o matou nuu i le ituaiga kapu lea. Peitai, ina ua tulai mai ia le mea lea ua i ai nei ia ia fale turisi ma mea na pei ua faataga a, ia e le i leva a la ae oso loa ma le tsunami. Amene. O pei o mea faapena, leaga e mamana upu, e le gata o le auauna a le Atua, o matua, a o tagata e pulea le nuu, Leaga o pule uma lava mai le Atua. O lona uiga, o le taua ia, o le upu lea e faataua i le tatou polokalame, o le faalogo ma usitai. Leaga a le faalogo ma usitai, okomeki lava le malaia. Tatou tilotilo ia i vaega taitasi ia, ona o le Atua o lo o ia uumauina le pule lea, agai mai agai i lalo, aemaise lava pei ona i ai le tatou manatu muamua, e malaia oe i le aai. Malaia oe le fanua. O le aai, o le siomaga lea i totonu o le nuu. Amene. Lona uiga, we have to submit i le puleaga a matai. Ta le logo o le lotu i le afiafi i le ta le ono, ulufale uma aiga, tamaiti tagata uma, usu le pese. Pei ona masani mai ai tagata ma Samoa i aso ua mavae. Taimi nei, ua seasea lava. Amene. Malama le taeao e le i tafa ata, Ua pese le pese a le lomatua ma le toeaina, faafetaia ai le Atua. Aisea? Leaga e iloa lelei e tagata Samoa le Atua lea e faavae i ai lo tatou atunuu. O i foi e malamalama lelei tagata Samoa, o le puna lea o manuia i totonu o aiga, nuu ma ekalesia. Amene. O le o le isi lea mea pito sili ona e le o O le o tele ai le faatalale, lea la ua oo, o le isi tagata lea ua oo ae i ona taimi o lona, o lona malosi ua fai ae, ua amata ona lagona, ua amata ona oo ia te oe le lagona lea, ona o le malaia lena. Te tago foi lea e faitau le faaipuga 17 ma 18. O le, o le malaia lena lea e talanoa ai ona o le le faalogo i totonu o le nuu, e tuitele oe i faamatalaga. E tui i faamatalaga o tagata foi o lea o le kali o o foi lo tamaititi o tamaititi o faamalaia ai. Se o le tama i ngā le mafaufau. E tui tele i tagata i upu ma tala. O fea lea sau ai? O lea e talanoa le Afioga a le Atua fai mai e sau mai totonu, malaia oe i totonu o le nuu, toe malaia oe i le fanua. Amen. O le fanua lea e tusi i, e le o le fanua foi le lauele, o le fanua lea e talanoa ai, o lea e talanoa ai ia te oe lava ia, le tagata. I le tagata malaia, 18 ma 17, o 17, 18. E malaia lau ato, atoa ma lau mea e palu ai falaoa. E malaia lau fanau ma le fua o lou laueleele, o tama au povi ma ou lafu mamoe. O le mea lea aua ne i tatou faatalale ai, Samoa aemaise le atunuu pele ma le aiga o le Atua o e o lo o faalogologo mai. Aleluia. O le tala e tusi a Epelu, tala e tusi a Epelu 19:26 fai mai, e te toe, fai mai e le o toe lava se taulaga mo le faamagaloga o le sese ma le agasala o le tagata. Ae fai mai na lou faatalitali atu i le aso o le faamasinoga a Ieova. O le tala lea e tau avatu i le po lenei, lava ma totoe le maliu a Keriso e faamagalo ai tatou. Ae afai o lo o soifua ma ola pea tatou, e fai le mea lea e mafua mai, o le le usitai i le Atua, o le le usitai i matua, o le ola le usitai i le faapena le faasinomaga mea ua faatulaga e le Atua e tatau ona ave ai le usitai, lea e afua mai le mea lea. Amen. Lea e sau ai le mea lea. Le foi aafia ai fanau o le le usitai fanau i matua. E malaia foi. E tele la lona afaina o mea nei, ae aoga, o le aoga o le faamanatu i le Afioga a le Atua, ona o i o lo o tele ai le avanoa e play ai le part o le tiapolo e sau e faapena ona faataunuu. Ae pei ona ou fai atu, e le mafai e tiapolo ona sau e tuu se isi. Ua le toe i ai sana aia ma sana pule ma sana, sana mea e mafai ona toe fai e le tagata leaga ua uma ona aveese mai e le Atua e ala i lona alo le na maliu ma toe tu manumalo, ua ia aveesea mai le aia sa ia ia e mafai ai ona afaina le tagata. I le taimi nei, e faalogologo o ia i faamatalaga po o ai la ua i ai le mea lea ou te faamalaia, sau loa galue i ina e faatumauina ma faateleina. Ioe, sau ina ia faapena ona faataunuu le faamalaia lea. Sau faataunuu le, le mea lea ina ia faatigaina le tagata, ina ia tupu tele le manua o le tagata i ona le, manatua e tala i le Tusi Paia, se Mataio le po fai mai, afai e le faalogo le tagata, ona tuu lea i lalo o lau faatamoe se i aoai mai ai. O le avanoa la le lema ua e le alii o lalolagi e sau e fai ana mea nei, i lea lava e faapena ona faatanu, e sau e gaioi aoga o le, ona o le le faalogo o le tagata. I le fetuu la lea e talanoa ai, e tele tele lona. O lou le usitai i le Atua ma Lona finagalo, o lou le usitai i ou matua ma le, ma le, ma le faatonu mai, o lou le usitai i le nuu i tulaga o aiaiga ma pulega alii ma faipule, o lou le usitai i le auauna a le Atua le te, le te faapena ona e taaloalo ma e soga fai ai ou faiga le tulaga e le talafeagai, aua ne i galo ia te oe. Fai mai le tala a Tusi Paia, e malaia ai oe i le mea lea. Amen. Praise the Lord. E manino le upu a le Atua, fai mai afai e te matuā faalogo ona manuia lea. A o le fuaiupu e 15 na e amata ai tatou faitau. Ae afai e te le faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga uma ma ana tulafono ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona maua ai lea o oe nei malaia uma, e oo lava ia ia te oe. O lona uiga, e tatou te fetagofi a tatou ia siaki atoa le lisi lea. A, amene. Ae o le faamanatu o le upu a le Atua, leaga e i ai taimi ke galo ai ia tatou. Leaga e i ai mea o tutupu, o lea ua tutupu. Amene. Na ta ola mai foi ka ike i lou tanuu i Samoa, ua ka vaai i tagata faapea. Mea o le le usitai i puleaga matua. O le fai o le, le ili o le pu o le afiafi i le faigalotu, ae malomaloā ae le, le ususu la e ona tau le ua. Ko i ngā mea faapena, o ngā kai, ngā te ola, ta te ola ni ala, ka kilokilo pea i le tagata lea, ua ese le, le soifuaga la ua i ai pe ua te upu faigofie, pe ua faavale malosi. A, ngā te kilokilo pea, ae ta te faalogo a la i tala o ka matua, ia, o le tama la, o le makua le usitai ai pulega matai. Lona uiga, Aua ne i faamamasagia ia tatou, pei ona fai atu, o pule uma lava mai le Atua, leaga lea i le Afioga a le Atua. Le, le siomaga lea i totonu o le nuu, pei ona i ai le manatu muamua, manaia, malaia oe le aai. You will be cursed in the city. O fea le aai? O le nofoaga na tatou fananau mai ai. Lona uiga, e le mamasagia le upu a le Atua, ina, ae ia tatou pea i o tatou loto le faamanatu Ma e valuvalusia ai aa o le fau i nei polokalame matou te omai ai i luga o le TV, social media, o fea lava le mea o lo o tou maimoa ma silasila ane i ai, o le faamanatu o le upu a le Atua, aua ai ne i oo se tasi, tasi po o se isi lava malaia ia tatou. O le ki atoa ina ia tatala pea manuia o le Atua mo oe ma lau fanau, mo oe ma lou aiga, leaga o lo o agai mai le augatupulaga lea. Amene. Viia le Alii. O le, o le mea foi lele nei ina e malaia oe i le fanua, malaia oe i le, i le aai, malaia i le fanua. O le mea lea e tau faamalamalama, o le faaaautagata o le tagata na fanau mai ai. E manaia le fanua, e manaia i totonu, e sau mai totonu. Le isi la le mea lea e mafua ona maitigaina le tagata ma aafia lona lona system o lona tagata, e aafia o le o le faaigoaina lea o le fanua o le tagata. E tele, e malaia le aai ona o mea na e faia. Sau le i totonu o le malaia na, o le malaia faa pei se o le upu foi lea faa faato i fale, a, faato mai i fale ina ia faamatala ai le mea lea ia te oe ma le tulaga e oo i ai. E le mafai ona alu ese. E le se mea e uma, o le mea e faifai pea. O le mea e tupu i aso uma i lou soifua, o le iloa, o le a le umi e te soifua, e te ola pea ma oe. E faapena ona faatoina le fanua o oe ma au. Amen. Amen. O le faamala, ina ia iloa le tagata, e le se mea o lagia le mea lea. Sau e le fuaiupu 18 mai, e malaia lau fanau ma le fua o lou laueleele, tama o au povi, ma lau lafu mamoe. E malaia oe pe a e alu, malaia foi oe pe a e sau. Vaavaai oe le, le kulikuli e tau faapena ona faamatala auiliili mai o le mea nei. Amen. E ke faa, e, e, e pei e faa, e faamamasagia pea le tatou vaai ma le tatou lagona e te o a ola, te vaai i nai mea ola, e ola paee, Ia. E fiu e fai atu le fatoaga, e fiu e fai atu lau lafumanu e vaai atu e mama'i pepe. Amen. E le olaola lelei. Alualu le lafumoa vaai atu o o a falolo ua. Amen. Na iloa loa laia, e ke, e le lima, e le, e, e ke fiu e fai se mea e le ola, aisea? O lea e lalo se faamalaia. O la e aki e le, e le faamalaia le man, o au faama, o au mea la e fai. Le mea la e ua faapena, o la e ke gaioi ai. Leaga lea e talanoa le Afioga a le Atua, fai mai malaia, a talanoa fai mai, mai, malaia foi oe i le fanua. E ma atoa ma lau, ma lau, ma le mea e palu ai lau falaoa. Malaia lau fanau, malaia le fua o lau laueleele, tama o au povi. Ma ou lafu mamoe. E leai se mea e kase o nei mea e aafia. Mai mau tapena le tagata e aafia ai. A lona faalavelave, e sau lava le malaia i le tumuai o le tagata, palasi i luga o le laueleele. E o atu foi mea ola e aai i le vao, ae mama'i mai ai i ina. Aisea? Mafua mai leaga o lea e matuai, ua le, ua matuai aafia uma le siomaga ona o le faamalaia lea. E le o, e le, e le, e le o i ai sou, e le o amanaia, e le o amo tele i ai le tulaga e fiu e fai se mea. Faaola atu ia, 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 ia mea fafaga ma faapena ona tausi ina ia ola. Ae vaai atu ese lava le ola. Pei e faapena ona vaai atu pei e, pei e faakifatifa loa le alu. Faalautagitagi. Faalautagitagi le ola mai. Na e loa, e pei e faakalamalie le uiga o le tala e fai atu nei. A ia e tilotilo i ai, afai o lea ua fetalai le Atua i Lana Afioga, so o ai la se isi na sili nai lo le upu o le Atua lea ua i ai, ae faafetai le loto i le Atua. E faafetai le loto i le Atua. Mea na fai mai tala Efeso mataupu e 2. Fai mai ua na faia le togiola na ia tuufaatasi tatou e sa vavamamao. O le isi mea manaia na tusi na Efeso mataupu e 2, fai mai, na ia faia le leleiga o le tagata ma le Atua. Amene. Vaai le manaia. Fai mai lava le Kalatia, na faatautauina, na faa, na ave ai le malaia ia te ia ina ia aveesea ia te i tatou lena malaia. A lea e talanoa i le po lenei. Ae afai la o lea e fai pea, le te le o onaina le mea na fai e e lo tatou Alii Faaola na ia i luga o le laau, e le na ona tautau i le laau, a ua avea le laau ma mea ua faamalaia ua tuu i ai le malaia, ina ia soloia esea le malaia lea na manu e palasi, lea e faapena na tatau ona palasi i luga o le tagata. Amen. A lea ua oo ia tatou. A lea ua magalo. A lea ua toe faamanatu i le lea lea na mafua ona oo mai. O lou toe aapa ma lou le usitai ma lou le tatou le faalogologo le o le autuga i le po nei, o le curse from the obedience, mai sau mai totonu o le le faalogo, le le usitai. Lea la e mafua ai mea ia. Lea la ua talanoa ua oo, lea ua e la sau mai totonu o le, o le, o le aai, sau mai le fanua, sau le lafu povi, sau le lafu mamoe, kaia ae le fanau, oso mai totonu mea palu lea ua falaoa kalagoa le pisinisi. Amen. Oo mai totonu mea keu e o kupe, ua faapena ona e tago atu le ako, ua leai se mea, mamasagia le ako. Ua vaai i le mea lea e taamilomilo mai ai. Ua vaai i le mea lea ua e, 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 a foi, e fai ma tala gagana faapena pei e faamalie le gagana, fai mai o le, e, haleluia, ko ngā mea le, e pupuso, me o le kanga e kango pua, suli, e pei e kongi le vai. Ua vaai oe, o le gagana lea e te tau, ae ke le mafaufau, afai ua tupu pea lena mea, o le le maua le tupe i totonu o lou ato, o le le maua le tupe i lo, e faapena ona e tago atu o la e i ai se, se tupe e faaaoga ma faaaogaina mo le manaoga lea e i ai, e fai e gaoga maua alu, maua alu, maua alu, toe taugapa ae le mea e tatau ona fai ua leai se mea. A lea e talanoa le upu a le Atua fai mai, e oo i lau ato. E oo i lau ato teutupe. Amen. Po o le a le fai mai e tele potu o lau ato teutupe, e, e alu ese, e mativa uma lava le, ia potu na, a faapea e 5 potu o lau ato pe 10 potu o lau ato na, e leai lava se mea. E leai se mea. Le a mafuaaga leai leai se mea, ae a iloa le ato lea fai suluai i le Atua, ma fai le tupe mo le Atua, ma iloa fuafua i le Atua ma lona finagalo, ma ava i le Atua i le oa ua e maua, na faamanuia loa le Atua ia te oe. Praise the Lord. Amen. O le fuaiupu lena le e 18, 19. Yeah. Lea ua taea i le talanoaga a le tama ia nisi na vaega taua o le vaevaeina mai o au meatotino taitasi e oo i ai le malaia ua oo lava i le lafumanu. Lona uiga, o mea uma ia te oe, lea oo i ai le faamalaia lea, pe a tatou le faalogo ma usitai, aua o le tala lea a le Atua na fai ia Mose, e fai atu i lona nuu, afai e faalogo, o le manuia lea o le a oo atu, afai e le faalogo, ia, o le malaia lea o le a oo i ai. Amene. E oo mai i le vaitaimi lenei, o lo o tatagi pea lea lava faamanatu, ina ia o tatou manatua pea ma ia tatou malamalama i le upu a le Atua. Pei la ona i ai le faaiuga e 19, e ogaoga foi lena upu. Fai mai, e malaia oe pe a e sau, e malaia pe a e alu. A e imagine le malosi o le upu. A e alu e malaia, a e sau e malaia. Ae a e faalogo, lea i ai le amataga o le mataupu lea, 28, le amataga o le mataupu fai mai, fai mai le Atua, Ae afai e te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova, o lau alu e manuia, o lau sau e manuia. A lea la ua tatou oo i le vaega o fetuu ma faamalaia, e oo i ai le tagata pe a le faalogo i le Atua. Lona uiga, o lou le faalogo i le Atua, lou le faalogo i matua, lou le faalogo ma lou le submit ma faalogo i lau taitai, le faifeau na e te galue ma e mafuta ai, o totonu o le pulega a nuu, o mea uma lava ia e aafia i lalo o le faamalaia lea. Matautia le upu, fai mai, o lau alu e malaia, a e foi mai e malaia. Amen. O le faamatalaga i le mea lena, Ia. O le tau faalautele laitiiti lava. O le mea foi lele e te alu i le mea e te alu i ai, e leai ma se mea e te sau ma oe. E leai foi se isi e alofa ane i le mea lea e te alu atu i ai. E te alu po o fea le mea lea e te alu i ai. Aua ua iloa e le tagata, tai pei o le mea foi lele e leai le gagana tatou i Samoa e e le e lele le ulu ae valuia. A. E e fealuai lava ua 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 iloa e tagata uma. Ua faapena ona iloa e tagata uma le le vaavaa ma le tulaga o lo o i ai le soifua ma le ola. E te alu ma lou mautinoa faapea, o o ke, e ke iloa e, matua e oo lava lou alu atu. Ua pei ua, pei o se mea foi lea ua sesegi, leai se isi e vaai atu, leai se isi e faapena ona faafeiloai atu. A e faalogo la i ai le uiga i le tala, fai mai e malaia lau alu, leai se isi e alu ane. E malaia lou toe foi mai, sausaunoa e leai lava se mea. Sau lava e leai lava se isi e alofa mai. Sau aga i le tatou ufukino. Amen. E manaia lau lapu i ina, ae malaia foi lou toe sau. Tuu loa i le isi itu foi faatulaga, e manaia, e malaia lou i ai i le lalolagi nei, a oo foi e te alu i le lagi, ia e faamaukiga foi o le isi ga manino lelei. Faanoanoa e faasilasila atu. Faanoanoa e faasilasila atu, ua leai le tagata sa faasoesa. O le ata manino o lea tau faamatala. E malaia lau alu, e malaia lau sau. Afai lea na e sau i le lalolagi, lea e te i le lalolagi, ua na aumai oe e le Alii i le lalolagi e tatau ona e manuia, a ua leai se manuia ona ua i ai oe i lalo i le faamalaia leaga ua tele ni mea ua tutupu i lou soifua, o lou fealuai i le lalolagi ua leai, se i oo i le taimi e te oti ai e alu i le lagi, leai foi se mea e te alu ai. Fai mai tele Tusi Paia, auauna lelei e ma le faamaoni, o le a le mea na fai? Lea e te sau ma le manuia, e le o se ofu, e te le sau ma se ma ni teuga mananaia. Leaga foi e le e, e gata i le palapala mea e ta te o ma tatou, o le matagofie o mea uma, o mea lelei uma o le a teu ai lau sa e te alu ma oe i tuugamau. A o le faalavelave, ia e gata la i ina. A o lou alu i le lagi, ia e te alu lava na o sina ofu paepae e te alu ma oe i le lagi. E te alu ua faapena i le lagi pe a o le taimi e faapena ona valaau. Ae a faapea la e te manuia, fai mai e manuia lou nofo i le lalolagi, toe manuia lou alu i le lagi. Aisea le mea ua leai? O lou i ai i le lalolagi e faailoa ai, e faamatala ai le manuia o le Atua lea ua tuu ia te oe. O lou sauni e te alu i le lagi, o lo o e alu ma sapai o manuia, e sili na olioli fai mai e olioli agelu i le lagi e le tagata toatasi e salamo, ua faapena na ua talia e te alu atu ma le loto faafetai i le Atua ke lo e faafeiloai mai oe le na maliu ia te oe. Amen. Manuia lou latu. Ke laku i fea? Ke laku i lalolagi. Faataitaiga a alu i Amerika, ke alu i Amerika e a ma ma ma, e alofagia ia, ea, alofagia ia o le malaga. Ae vaai ua le iloga se mea la, e oo loa aku pau ua le iloa, ke le koe faaopoopo le isi potu le aku pau, aisea? Manuia. Tagata faamanuia. Tagata manuia. Ae se i oo ia pei o le tagata matuai inosia. E koe, o le ato pau aga o si ou ato afua e taitai na alu ma oe, e ke koe foi ma sina si ou ato taitai ia. O lo o i ai, e feoloolo pe a faapea e maua sina tālā foi lele e faaogomea ai lau ato. Ae a leai, fai mai e malaia lau alu, e malaia lau sau. Amen. Praise God. E malaia pe, e malaia oe i lou nofo i le lalolagi pe a le faalogo i le Atua. E oo foi lau alu atu i le lagi, e malaia te alu malaia i le lagi, aisea? O fea le, le fea le matala mai ai? Fai mai o lo o matala Seoli, ua faalautele foi Seoli, ua toatele foi tagata e o i ai, ona o tagata le malaia. Amen. Fai mai le tala a Tusi Paia, fai mai, o le tagata foi o le malaia, o lo o faapena na latou, a, sauni. Lona uiga, afai o ai le tagata o le malaia lea e talanoa ai? Lea la e talanoa ai tatou i le po lenei. A faapea na aumai tatou e le Atua i le lalolagi, e manuia oe e te nofo i le lalolagi nei. A oo foi i le taimi e te alu ai, e te sauni, e te alu manuia, e te alu fiafia. Aisea? Pepese agelu i le lalolagi. E feoloolo pesega o lo o pepese i le lalolagi e faapena ona faafiafia ai i latou ia e nonofo atu i i lea po ma latou e faapena ona faamanaia le le ipu faipopo. Le auosilagi. Amen. Ae sili na manaia pesega i le lagi ina faafeiloai mai oe leaga la e manuia lau atu. Amen. Ngai loa le faapena fai o le tigaega le aupepese i le lalolagi nei, faanoanoa ai ma le lagi latou ua leai se aufaipese e talia maia lou malaga atu, leaga e malaia lou iai i lalolagi, toe malaia lau malaga atu. Amen. A manaia ia, e le gata e manuia le lalolagi, ae manuia foi le taunuuga lea la e alu i ai. Amene. Nai lo le alu o le po la e pepese le au osilagi, talofa uso i tofaina oe. Alu le po, po atoa pese lou matua. E moe lenga i lou matua koe malama le vave koe uso. Tigaina le aiga e fai, e fai faafia le kipo kofe, fai le samusi, fai meaai. Manaia lou pusa maliu e kusi ai lou aka i luga. Fea i lafi, o mea e gata i le palapala. Amene. A o lau malaga atu i le lagi, o le mea sili lena taua. E le gata e ke manuia i le lalolagi, ae manuia foi lou taunuuga. O le isi lea mea manaia ua oo i ai le ta talanoaga ta te faasoa ai foi, a o faapena ona faafofoga mai le mamalu o le atunuu, leaga e tele tagata e faia le faaiuga faapea, o le a tatou o i Ausetalia. A, le manuia la i Ausetalia. Amene. Ae afai e te le faalogo i le Atua i Niu Sila, Ia, so mai le au soe. E leai lava. E le kaikai na e manuia i o. Leaga e ala na e manuia i so o se mea e te alu ai, o le Atua. Amen. Ne i faapea se isi e manuia ona o sona malosi, ia manuia le tino. Amene. A o lea e momoli atu le upu a le Atua, e le gata e te manuia i le la le tino, ae manuia i le agaga, i le manuia la e faatali mai. Leaga e tele tagata ua filifili e move i o, move i lea atunuu, ia o le lumanai o tamaiti, which is good, e lelei. Ae ia filifili faatasi ma le Atua. Amene. Ia i ai faatasi ma le Ia i ai faatasi ma faalogo i le Atua, po o le a le mea la e manao ai le Atua. A fai mai lava le Atua kou te o i Ausetalia, kou te o la ma le Atua, e manuia la i o. A, ae leai se manuia o i Ausetalia po o fea lava le atunuu. Ae ala ona manuia, e leai foi se manuia o i Niu Sila. Ae ala ona manuia le tagata i inei, ona o le Atua. Amene. Ae te iloa lau tala, e i ai tagata la e nonofo i Samoa, e sili atu le manuia i Samoa la i lo isi tagata la i inei i Niu Sila, tulou. E ala ona manuia, leaga e, e le alu ese ma le principle lea a le Atua. Amene. E ona lelei, afai e te matuā faalogo i le Yeah. Le mea e fai mai ai, manuia, lea la ua fai mai ai, o lau alu e malaia, o lau, o lau sau e, e malaia. Amen. Amen. Lona uiga, a e sau mai Samoa i nei, e te alu i Niu Sila, e malaia a pe a faapea e le matuā faalogo i folafolaga ma poloaiga a le Atua, ina ia taunuu oe i lou destiny, Amen. Le taunuuga lelei, e finagalo le Atua e faaaliali ai Lona mamalu ma le sovereignty lea silisili ese o le Atua e tatau ona oo i ai le tagata soifua. O Lona finagalo lena, ina ia manuia lou atalii, manuia lou afafine, fiafia ma olioli Lona finagalo. Pe a manuia le tagata o le Atua, leaga e ala ona tatou manuia ona o le Atua. Aua o le isi faataitaiga lelei lava lea pei ona taumafai e molimoli atu i le po lenei, o lo o i ai le lalolagi nei o le lalolagi e faapena ona e manuia ai. Na aumai oe e le Atua e faapena ona e nofo manuia i le lalolagi. A oo foi la i le taimi e te toe foi ai, e tatau ona toe foi manuia. Amen. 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 A o le uiga la le tala i le po nei, fai mai e malaia lau alu, e manaia lau sau. Lona uiga, o mea e ao ona lava tapena ai tatou, ina ia tapenaina lau malaga i le mea e ao ona oo i ai, ia manuia mea uma, lou usitai, o lou faatinoa o le usitai, o le gaioi i le usitai, o le faatulagaina o lou usitai i le Atua e tusa ma le upu ua tuu mai e le Atua i le tagata e tatau ona ave i ai le usitai ma ave i ai le faaaloalo e tatau ona e soifua ma e manuia. E te fealuai foi la i le lalolagi o lo o tatou i ai, e manuia. A oo foi la i le taimi na sau nei ke alu, fai mai le tala a le tagata e ese le manaia, fai mai ese le Mesia, ese le manaia, ke moli, tele o tagata e molimauina le maliu o si nei, si nei atalii, o si nei uso, o si nei tinā. Se, se selesele uso e ese le, le agaalofa. So se taimi e faapena ona ta te le tau fai atu ka te kea le afe mai. Sau ma le faatau. O le mea lea e avatu e faapea ma faapea. O lea e talanoa i le manuia o le tagata e manuia lou nofo i le lalolagi, a oo foi te alu, e le faatalia mai oe ni agelu e muamua faatali mai oe lea na maliu. Amene. O ai Keriso manumalo, o le ataga manuia. Amene. Le faamanuiaga nga a le Atua mo tatou. Lea la e tau e momoli atu ai, ina ia tatou iloa, o lo o i ai le lalolagi nei, aua ke faatali se i faapena ona, leai, o lou faatinoa ma le gaioi ma lou soifua ma e ola i le tulaga o le usitai ma le faalogo ma faataunuu le mea lelei le olaga lea tatou te i ai, e faapena ona ona e faailoa i le Atua o lo o e soifua ma ola ma tau atu i tagata. Amen. E molimau ai, mea ngai manaia ia o le molimau. Te iloa oe fai mai tala Tusi Paia o le oti o le tagata amiotonu e sili ona fiafia ai le lagi. Amen. A o le oti o le tagata o le malaia, fai mai e matua faanoanoa e a lou tama. Aisea? O le a le mea la molimauina pe afai na le manuia le soifuaga i le lalolagi? Ae alu foi i le lagi, e leai se faamaumauga i le lagi i lea vaega. Ia. Amen. O le vaega lona fuaiupu 20, Fai mai e faaoo Ieova ia te oe le malaia, ma le atuatuvale, ma le aoaiga, i mea uma lava e tago i ai ou lima e faia, seia faaumatia oe ma e vave fano lava, ona o le leaga o lau amio. Tali sao ae gale iuga o le mea e oo i ai. Lea ua e faalogo i le iuga o le mea e oo i ai tatou. Pe afai e tumau pea le ola tetee ma le ola le usitai ma le tatou le faalogo. O lea ua talanoa sao ma fetalai sao mai le Afioga i le Atua e tusa ma le tulaga o le mea lea na ave e le Atua ia Mose ma faailoa atu i le nuu. Nge e faapea lava a. E faapea, ua le ma, ua le le uiga o le faamatalaga fai 20. E faaoo Ieova ia te oe le malaia, ma le atuatuvale, ma le aoaiga. Ke loa mo le tagata e tu, ke loa mo le tagata e le, e ke fiu e ke kalogo koe a, e le gofo lelei. Popole a. O le makua, e ke vaai atu i maka pe vaage foi le afiafi ma, ma le faamatalaga. Se pe ua vaai i taavale afi, e fefa, e momoe solo polo mata e le tu lelei. E popolepole vale le loto. E le se tagata e faapena ona filemu, e atuatu vale lava ia. Po o le a se lelei o se mea, e, e vevesi lava lona mafaufau. Tasi lea vaega e faapena ona tau mai ai o lo o e i lalo o se faamaloia. E le filemu lou mafaufau. A oo le po e moe, ke iloa le isi mea lea e tupu i le atuatu vale lea, na i ai faaiuga e 59 ea po o le 60 lea i i a le tusi lea, fai mai o le gase mai le laulaau, popole ma efefe. O le agi mai o le savili i le lea mai le lauulu, fai mai ua, o le loomatua lava lea e fai soo le amio lea, a oo i le po na sau le kukula i le ulu lea. Ae leai, o lea e te i lalo o le faamaloia, le mea lea tau o le, e te aafia mai lalo o le mea lea e talanoa ai le Afioga a le Atua. Amen. O lea e te aafia mai lalo i le ma e faaoo e Ieova ia te oe e faia, e le faia e se tiapolo. Amen. O le tala a le Tusi Paia e faaoo e Ieova. A tautala la le tagata o le Atua po o le po o ai lava e o lo o latou i ai le pule ona o lou le usitai, o la e gaioi mai le Atua i lana fa, i lana na polokalame pei ona i ai. Fai mai faaoo Ieova ia te oe le malaia ma le atuatuale ma le aoaiga i mea uma lava e tago i ai ou lima. Amen. O mea uma. E le na o se vaega lea e talanoa ai po nei Samoa. E le na o se afa mea lea e talanoa ai. O, o mea uma lava e faapena na e te naunau i te tago ai. A ua amata ona avatu tatou lima ua faapena foi ona le, a, e pei e faale lelei tele lau tago atu i le i'a. O le a le uiga o lea mea e tau aumai? O le a le uiga o le ata lea e tau faamatala i le po nei? Fai mai e faaoo a e lelei lou, lou le usitai i le tagata ma e toe foi e faamaulalo i le tagata, ae le i oo mai e faaoo e le Atua lena mea, pe afai ia e te le faalogo. Mafua mai lou le faalogo, e faaoo Ieova ia te oe le malaia ma le atuatuale ma le aoaiga i mea uma lava, Tago e ou lima e faia seia faaumatia oe ma e vave ai oe Samoa i le mea lea ua oo i ai. Vave fano lava. Faaumatia oe ma vave ai atu loa lana e malaga. Ma vave loa lea ona faapena ona te iloa oe o le tagata faalogotā ma le le usitai i totonu o se nuu po o se Le a se mea e tonu se faapotopotoga po o se ekalesia po o le a kelo e pao loa le logo o le faifeau fai mai, o ai? Ka mau lava le fai mai, ua mapu le nuu. Ua mapu foi ia, ia taliga o le nuu tiusu mai le amataga o le nuu seia oo lava i le faaiuga o le nuu, o la e fai le le mafaufau. A oo i luga o le taavale pe o le a totonu o lenei atunuu, oka, o le matua le mafaufau lava i le mea o i. Amen. O isi taimi ta te faalogo atu i lota fai Ia vaai, koe ngā faiga la ia. E fai lava latou ia. Ae e le iloa, o lea lava e fai e le Atua, lea lava e aoai filemu, lea lava e, o le mea leaga le mea, o lea lava e fai mai e agai lemu mai lava le mea. Amen. E le mafai na nofo. Ae ia e iloa fai mai e le faia e faaoo la e le Atua le mea na ia te oe. Pe afai la, mai luga o mea nei, pe afai e le faalogo. E le faalogo. E le faalogo. I. Fai mai le fuaiupu e 21. E, fai mai. E faapipii atu e Ieova le faamai ia te oe, seia faaumatia oe e ia, ai le laueleele e te alu i ai e fai mou. Olo. Faapipii le faamai. Faapipii atu le faamai. Ah, te uiga faigofie. O le mea leaga la le mea lea. O le ogaoga lea le mea lea fai mai le tala e faapipii atu e Ieova. Le faamai. O lea la le tioa a o isi taimi ta te alofa atu i nai auauna o lo o faia le galuega faamalolo mai i isi tagata lea, ae o isi ia mea o lea ta te tilotilo i ai, o lea e aafia ai tagata. Faapipii e Ieova le mai ona o le a? O le mea lava lenei o le le usitai. Mea na e ala ai ona ou faia ai o le mea lea ou te le E le mafai seiloga e uma ona cancel lelei tagata i le upu a le Atua. Talanoa lelei i le upu a le Atua ma faamalamalama i le upu a le Atua pe afai e tatalo. Faapena ona fesoasoani i le tagata ia fai le tatalo. Leaga la e fua i luga o le mea lenei, e oo lava ia te au le faia le galuega, e aafia ma au pe a faapea ou te faia i lou malosi, a o Ieova na faia mea nei, e tatau ona ou fesili i le e ona le galuega. Se finagalo o le Atua i le tatalaina ma le le tatalaina e tusa ma le tagata lenei ma le galuega o lo o faapena ona fai. E ao ona faapena ona fesiligia lo matou Tamai, saili atu ia te oe lau faasinomaga i lenei tagata. Foai mai ia te au o le a le mea e ao ona fai. A. Leaga e le maia se tagata na aumai ia te oe. A. A e pei ona ou fai atu, e ala ona ou fiafia e talanoa, leaga o lo o i ai le tali. O lea e i ai le tali o le faafitauli lenei. Ma o lo o i ai le tali, ke loa ai. Sau le tagata mai le lagi e leai se malaia, sau tuu ai luga i le Atua le, le faula'i o, o faamalaia o le lalolagi atoa. Amen. Le lalolagi atoa na tuu ai luga o le tagata lea. Na faapipii ai foi e Ieova le faamai i luga o le, o le atalii lea ina ia aveese mai ia te oe. Amen. Praise the Lord. Ina ia faaleaoga. Le ala foi lena e ala ai ona faataua le mea nei, o lou fesili i le Atua le mea e fai pe afai o lea e te soifua mai ai aua o le isi tagata, faalogogata, faalogogata, tupu loa le mea lea, pau lava le mea manao, manao loa e fai le tatalo. Ae le tatau ona faia le tatalo, e tatau ona e sau e te faamaualalo i luma o le Atua. Faalogo se aoaiga, faalogo se i faatonu, ina ia usitai le tagata, ma faataga se i faapena ona valaau i le Atua sona finagalo i le mea. Amen. Ina ia iloa le tagata o le faalogo ai. Toe fai tali fai galue tasi. Fai mai ia. E faapipii atu e Ieova le faamai ia te oe, seia faaumatia oe e ia, a i le laueleele e te alu i ai e fai mou. E leai se isi e toe faia sona finagalo pe a o le taimi e galue mai ai le pule aoao o mea uma lava. Leai se isi. A tumu le fua tagata i le lalolagi lenei, na o le Atua na te faapena na fuatia lau lou soifua ma mea o e soifua ai, ma lou ola o lo o ou ola ai. Na te faia ma le faaiuga lea, faamama le lalolagi ia i le mea ua i ai. Ona o le a? Lea ua tumu le fua. Lea ua i ai le faamai e faapipii mai e faaumatia ai le tagata. O le faaumatia o le tagata i le lalolagi, ina ua fua mai le fua lea, leai se usitai ma le lē faalogo. Ua manatu ifo. Amen. Ua manatu ifo. Tatou, e le o i ai, e le o pei o le mea lea ua uma ona tuu ia i le tiapolo. A, o le tiapolo ma lona malo ua uma ona tuumatamaga e le Atua lona aso e faaiu ai. Tatou, ia e tapena ma tapenapena i aso uma, aua e te le iloa le taimi e valaau mai ai ia. Le iloa. Le ala lena e leai ona mafua ona tatou tapena ma fai faalelei lou soifua ma lou ola, saunia lelei tatou ina ia avea tatou ma tagata o se faamanuiaga i le lalolagi i ona fofoga i aso uma. A o le taimi e valaau mai ai, ke alu fiafia. Amene. Leaga fai mai tala le aposetolo, o lou, o lou oti o lou manuia, a o lou ola o ia Keriso. Le afuaaga foi lena e ala ai ona mafua le mea lena. E le mafai ona faia se tagata se tagata soifua se olaga le manuia, se tautinoga faapena. E le fai, e le faatuputupu me leaga ma fai le agasala ma ola se olaga le manuia, fai mai, lou ola ua ia Keriso. A la ola ia Keriso o alu le olaga atoa ofa. A lea talanoa fai mai, e faapipii atu la Ieova ia te oe lena mea, e faaumatia oe mai totonu o lenei lalolagi matagofie ua tatou i ai, seia aveese mai oe, ona ua fua mai le a? Le le usitai lea. Amen. Ia vaai la le lisi o faamai. Ia, se i sau la le faamai. Fai mai e faapipii atu e Ieova le faamai ia te oe. Lalo ifo la, Ia, sau. Fuaiupu 22. E taia oe Ieova i le maʻi faaiiva, Ia. ma le maʻi vevela, ma le maʻi fulafula, ma le vevela tele lava, ma le naumati, ma le mamae, ma le polopologā. Koiso. E tuliloa ia mea ia te oe, seia faaumatia ai oe. Amen. Ua tatou faalogo Samoa i lenei afiafi i le lisi lea e tau avatu. Amen. Fai mai e tuu e Ieova ia te oe faamai. Kikilo i mai na, koe pologa e kaka popoko ia taimi e kau kongofiki mai ia. A o mai ia le talanoa mai le Afioga a le Atua na aumai e le Atua se i kau i ai le tagata lea le faalogo. Fai mai a le mai muamua. Mai faaiiva. Mai faaiiva. Kama foi lea ke e nofo mai ua pe ua leai. Ha. Ia. Ua leai e, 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 e ke le lavā oe i taimi uma. E ke, e ke iva iva tulou lava. O lea tau faamatala. Amen. E igu le ipuvai e vakuga e le, e le, e ke faapena savali vaekuga e pe i fai mai e maua e taia oe Ieova le maʻi faaiiva. Tau ma le isi maʻi. Taia oe Ieova le maʻi faaiiva, ma le maʻi vevela. Sau ma le kama ngā maʻi vevela. Ma le maʻi fulafula. Lavea ma le maʻi fulafula. Ke loa la oe ngā maʻi, e le talanoa, pe nofo atu ia te oe. O uma koe ngā poko fomai kau, kau fai vailaau fesuiaʻi aʻe le vailaau se i kau kongofiki le koe ngā vevela le vevela ai. O le a tonu lava le mea lea e tau o le maʻi fulafula. Maʻi fulafula le talanoa i le tagata foi lele o lona tino a, maʻi ua pukapuka solo le tino. A. E ke vaai atu pei ia tau fui ua tau fuifui mai ia ia pei o le pei o le maʻi gugu po o le tagata maʻi gugu a. Le mafua ua vaai ua pukapuka solo, maʻi fulafula, e oo i vae, e oo i lima, e oo i tulilima, pakupakua uma mea uma fulafula. Ma le vevela tele lava. Ma le vevela tele lava. Ma le naumati. Ma le naumati. Ma le mamae. Ma le mamae. Ma le polopologā. Ia le gā lavea ma le kama gā. O lea talanoa atu le Afioga a le Atua i le taeao i le afiafi lenei, e faamanatu ia te oe ma au i le po lenei, ia e iloa, ma faamautinoa ia te au foi ia te au lea tautalo, o nei mea uma e le se mea e fai e le tagata. Faafetai i le Atua le tomai ma le poto e tuu nei fomai e faapena ona tau fesuisuiai vailaau se i kaukakui atu ai e tau faamaui mai le fulafula o vai. Se i tau faapena ona faateatea ese ai le maʻi vevela. Amen. Ko ngā vevela foi o le malu a le kino a e malu a le tau ae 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 vai le kino e matuai vevela. Amen. Amen. Ua vai se tagata faapena a tuu ai luga le a tuu ai luga se ipu se ipu ki foi lele e e aumai ua mafagafaga. Le koe koe ngā maʻi vevela le mea. Lea e talanoa tatou, e le talanoa i se, e le o se gagana na ona faamatala, leai o le talanoa i, o le, o le, o le mea moʻi lava le mea o lo o talanoa ai le Afioga i le Atua, e aumai fai mea e faapipii atu e le Atua ia te oe, maʻi eseese uma ia. O lou manatu na ave e le Atua iā Aikupito i le taimi, ia i le nuu i le taimi, o le, o le taimi nei, o lea e matuai olaola, ua tele maʻi faapena, o lea e totonu le lisi lea, lea le ua fau ai le lalolagi. Ma le falemai. Ma le falemai. Ua i ai taimi ua le mafai e fomai na maua le togafiti mo maʻi ia. Pei la o le mea lea te au o le maʻi vevela, aua e i lou iloa, si tamai iloa i tagata ia mai cancer, ua fai mai e vevela le maʻi. O le maʻi, o le mea lea na lea e faamatala ai le maʻi vevela. Ua vaai i le maʻi cancer pe a oo i le taimi o le tagata ai cancer, tiga ai. E uma koe i ngā ipuvai, kapili, ua Mea malulu. Mea malulu ua sau luga le vevela. O le vevela i ngā gata ai le vevela. O le ala e tatou te talanoa ai i le po le aso lenei, e faapena ona toe feliu tilotilo totoa i ai, e le faigofie le e le faigofie. E oo le mea galo le maʻi galo o le mamae, a, ua vaai mo le tagata mavaevae le tino. Mavaevae. Mavaevae lima, mavaevae vae, mavaevae le tino. O le mamae, ua mamae le tino. O mo, mo le pei ua vaai i se tagata foi lele, mafua mai ona o le vevela o le tino, ua mamae ai le tino. Ma le polopologa. Ma le polopologa. Amen. Ia. Tele lau popologa. e tatau ona tatou tilotilo ina ia matuai galue ai le Afioga a le Atua i le mea lea. O mea le, o ma'i lava e leai se togafiti. Ae na o Ia lava na te toe togafitia tatou pe a oo i le taimi e aafia ai tatou i ma'i nei. Praise the Lord. E le mafai ona. Le faaiuga o le fuaiupu lena e 22. E tuliloa ia mea ia te oe, seia faaumatia ai oe. Lona uiga e po o fea le mea e te alo ai e tuliloa a oe e ma'i. O i la lea e manino ai le mea lea, afai e te nofo i Samoa ae faapea o le a e sola se mea na e faia i Samoa, ae e te manao e te alu i Amerika, tau atu ia te oe. O lou fealuai i le lalolagi pea fai mai tala i Salamo ua, Pe fofola so'u fala i Seoli, e i ai ia. Pe fai a, fai ia apa'au ke felelea'i i le kulu'iga lalolagi, e ke ka'amilo ai le mofofoga o Ioba. E fiu e alu a lea ke ka'amilomilo i le mofofoga o Ioba. Lea la e fai mai le tala, e tulituliloa mai a oe, fai mai le tala i Tusi Paia, e sola le amio leaga, ae tulituliloa mai a oe. Pe ke sau ai nei, E lelei le tuliloa mai oe ua ea, sala mo ma e liliu ese mai ou ala leaga. Fai mai lea ia, faafofoga mai loa ia ma faamagalo loa ia te oe. O le kaliga o le mea lena. Ae afai lou tuliga ia, aua e le o se tagata lea e te lua tuli, o lo o faapena ona lua fai mai, o lo o fetafetuliai fofoga i ou vaai i le lalolagi. Silasila foi o ia i le tagata ma lana e fai. Afai la lea e te tamoe mai faapena, faapea la e solasola mai e gase ia, Faapena na e lafi aku i lea atunuu, tau atu ia te oe, o lea ke lafi ana matamata mai fofoga i oe ia te oe. Amen. Manaia i se fasi fuaiupu lea a o le tulituliloa, lea foi ua e faamatala le le a le tuliloa pea i tatou o le Atua i vaega taitasi nei o tatou olaga, pe afai tatou te le faalogo. Ae aua ne i galo, pei ona i ai le le ulutala o le tatou polokalame, O le mana o le Atua, ina ne i i ai se lagona ua le alofa mai le Atua ua ia aumai ai nei ituaiga faamai eseese, leai leaga o lea ua tupu, o lea foi e tele tagata Samoa ma le tatou atunuu o lo o aafia ai ma nisi foi o lo o fai ai le galuega faasaolotoga ma le faamalologa. Aua ne i galo O le mana o le Atua na te mafaia, o lea e i ai le tali o faafitauli lea. Pei lava ona tatou faitau i le lua'i a tusi faitau o le tatou polokalame i lenei afiafi, fai mai, ua, ua ia faafanoina o ia ina ia magalo oe magalo a'e. O ai lea? O Iesu Keriso. Mai le matautia o le alofa o le Atua ma le Pule silisili ese a le Atua, o Lona alofa ia te oe, o Lona ola, ina ia ola oe, ola a'u. E ui lava o ia faamalaia na fai e le Atua na ia folafola iā Mose, Mose, fai aku la iā Isaraelu, afai latou te faalogo, o manuia ia o le ao, ae afai e le faalogo, o malaia lea le ao. Ae na toe oso faalava a le Atua tulou, na ia toe tapenaina Lona Alo o Iesu Keriso, ina ia faafanoina le tagata lea, ina ia manuia oe, manuia a'u. Lea la i ai le afiafi lenei, ae o le faamanatu o le upu a le Atua, e pei ona malie i le tatou faasoa i le afiafi nei, ituaiga ma'i eseese, e ui lava e tulituliloa pea e le Atua, ae o lou lagona, e ala ona tuliloa pea le Atua ina ia e salamo ma ou salamo ai. Ma tatou liliu ese mai mea uma, ina ia e maua le manuia o le Atua, manu e le i oo mai le valaau. Amene. O i ina lea tatou te matamata i ai. Tatau foi lea sue ifo lau, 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 i le isi, i le faaipuga e 45. E 45 se i faapena ona tau, i le, i le 45 se i fagata mai lalo i le 48. E maua mai oe i nei malaia uma, e tuliloa ia ia te oe. Ma oo lava ia te oe seia faaumatia oe. Auā ua e le faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, e tausi i ana poloaiga ma ana tulafono, na ia poloai mai ai ia te oe. E ia te oe ma au fanau ia mea, e fai ma faailoga ma vavega e faavavau, auā ua e le auauna iā Ieova lou Atua ma le olioli, ma le fiafia o le loto, ona o le tele o mea uma. O le mea lea e te auauna ai ma le fia ai, ma le fia inu, ma le lē lavalavā, ma le mativa i mea uma lava, I e ita ia te oe, e auina mai e Ieova ia te E ui lava le upu na ave ia Isaraelu, e ui lava le upu na tuu e le Atua ia Mose mo le nuu, o lea matuai taaofai ai au ma tatou uma i le po lenei. Samoa lou atunuu pele, e le o se tala e faapena ona faamata'u pe faafefe. O le faamatalaga ina ia faapena ona soso ai le mataupu i le po lenei, e toe lagalaga mea lelei, ina ia fai le faaiuga lelei ma ia poto le faaiuga i taimi nei ma aemaise o le avanoa. O lea e i ai le avanoa, aua e fai mai le tala i le Tusi Paia, Fai mai lana fetalaiga e tuliloa mai o ia. E tuliloaina la le mea nei, lona uiga e le se mea e uma. E le o se mea e muta, lona uiga e lea la e tutupu lava tala. Tupu a mea e faapena ona aliali mai i lea mea ma lea afioaga ma lea nuu o lea o le mea e tupu. E oti loa fai mai, o ia leaga o le mea, a. Leaga lea la ua taunuu lava le mea sa, a. Lea la ua aliali mai lava le mea. O lea tatou te tilotilo i ai, o fea sau ai nei faamatalaga? O fea fua mai ai mea ia tutupu mai? A o fea mea e fai agai ai lau faamasinoga ma lau tilotilo? O le upu a le Atua lea e fetalai o ia. E faamanatu lava e ia i ai o tatou ola ia le faamalamalamaina o Lona finagalo, so ia aua ne i o tatou i ai i se taimi faigata, ma tatou o faaloulemaga, ina ua tatou le iloa po o le a le tali o le mea lenei. Pe a na fai atu le amataga, ina ua maliu Keriso, Tulafono lava ia a Isaraelu ia i le, i le la ona po, i le taimi e faapena na tulaga sese ai le tagata ma ala ai ona faapena, e faatautau ai le laau, e faamanatu ai o le tagata o le malaia o le tagata la. Lea ua sau le tagata e le i ai le malaia sa ia te ia. A lea ua e faalogo. E le mafai e se upu, e le mafai e se malosi, e le mafai e se mea o le lalolagi le, o fea na fai ai? Ua silasila mai lo tatou Tama o i le lagi, ua le iloga se mea e faapena na o i ai le tagata i le sauaga ma lea ua oo i ai. Gogo sau a le tiapolo, toe faaaoga le mea lea na fai e le Atua i le amataga, e sasa ai le lalolagi. Ua sau ai le faamai lea, ua sau ai le faamalaia lea, ua sau ai e faapena na faaleaga le tagata lea. Mai fea? O le mea na faia e le Atua e faapena na aoai ai le tagata. Ae sau tiapolo sau faaaoga. Le a la na laina fai? E le mafai e se malosi o se isi na ia toe, toe tapenaina le mea lea. Le mafai. Ua le mafai e se tagata na ia faia se, e oo i togafitiga o le lalolagi nei, tatou te, e le mafai lava. Ae na toe tapena e le Atua le auala se i fai muamua, se i fai ai le mea lea. Seia toe tapena ai le galuega ina ia faafoi mai le tagata mai lalo o le filemu, mai lalo o le pologa lea, mai lalo o le bundle lea i faamai ma mea faamalaia uma nei o lo o matuā fasiotia ai e Satani le lalolagi i luga o tagata soifua faa ua fefe ai le isi. Vaai le fefe lea, lea e oo ai i lea la faitau mai le Fuaiupu 63 o se tusiaga. O le isi lena matuā aafia ia, leaga o le fefe. O le fefe i le oo e 65, faitau mai le 65 se i se i faagata i lalo le, se i faauma mai le faitau faamolemole. 65. O le a e le iloa sina ma mapu i ia nuu, e leai foi se mea e tumau ai ou alofi vae. E faaoo foi e Ieova ia te oe i ia nuu o le loto gatete, ma mata ua fole, ma le loto vaivai, e faaletonu foi lou ola, e te fefe foi i le pō atoa ma le ao, e te lē sanola i lou ola. E te faapea ane i le i le taeao, E fia oo i le afiafi. E te faapea ane foi i le afiafi, E fia oo i le taeao. Auā o le fefe o lou loto e te fefe ai, auā foi o mea e vaai i ai ou mata. E faafoi atu foi Ieova iā te outou i Aikupito i vaa, O le ala na ou fai atu ai iā te oe, e lē toe vaai lava i ai. E faatauina atu ai foi outou i e ua ita iā te outou, e fai ma auauna tāne ma auauna fafine, seia leai se na te faatauina outou. Leai ma se isi na tupu se alofa ia te oe ma au, leai foi se isi fai mai, Ua tuu e tatou. Sau lava le tiapolo fai lana sauaga i le lalolagi. Sau lava, sau lava i luga o le mea lea. Le ala na tupu le fefe tele i le lalolagi ma tagata. Leaga ua sau lava i luga o le mea lenei. Fai mai e tuu tatou i lalo o le tagata tatou te le masani, tatou te le fiafia i ai. Sau le puleaga lea, matua fai le tagata e pei o le Le ala ua fai mai e oo i le fefe. Ua oo i le ao fai mai tuaiga po, ao i le po fai mai tuaiga ao. Ua e soona ola ua le ola. O le a le mea ua oo i ai? Toa tele le afaina. O lea lava e talanoa pei ona ou fai atu, e, ina ne i manatu o le upu na ave i le faiga tuai, o lea lava e tupu i le taimi lenei. E tupu i le taimi lenei. Ua soona faapena na fai e le tagata. Ua soona fai le puleaga lena. A lea tatou te tilotilo, o lea lava e olo le fua o le alofa tunoa o le Atua mo le lalolagi, mo le tagata, mo le aso. Fai mai o mea uma lava o lo o faapena ona agai mai lenei vaitau ma le soifuaga tautai, fai mai ua tuupoina mea uma mo le aso mulimuli. Amen. E tauia ai le tagata ma lea ua uma ona faatulaga e le Atua e, e, e le Tama i le lagi le Atua le aso e taui ai le tiapolo ma le mea lea na fai. Ma lona Malo ma ana galuega ma ana tagata o lo o galulue ai. Amen. Amen. O lo ua faapena le faatulaga, a o le, a o le aveesega mai o, o faamalaia ma fetuu lea tatou te talanoa po, le, le aso lenei, ua uma. Amene. Ia leai se isi mea e toe faia, e le toe faatali se i toe afio mai le Alii o le ola e faapena ona toe fai se isi, leai. Tasi le taulaga, tasi ae afe le taulaga. Praise the Lord. Na kava atoa ai aiga le Efeso mataupu e lua. Fai mai a, na talanoa fai mai na ia faia le leleiga, tuufaatasia e sa toalua, fai tatou ia tasi, fai le leleiga o le tagata ma le Atua. Soloia lalo le pa vailoto, faaleaoga Tulafono, le tusilima o le Tulafono. Vaai le galuega sa fai. Vaai le mea matautia na, na afio mai le Alo o le Atua, ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai Lona Tali Petro e tasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. O tagata ola uma e faatuatua ia te ia, e le fano. Amen. A o le isi lea mea na faia e le Atua, na sau afio mai ai, a lea talanoa ai. Se i toe faitau a tatou tusiga i le, i le tusi lea a Kalatia faamolemole ane. Se i toe faitau le Faapalagi ma le Faa-Samoa. Se i toe tatou tilotilo i ai i le mea na faia. Samoa i le po lenei, ua faamalaieina e le Atua Lona Alo, ina ia faatauese mai tatou mai lalo o le faamalaia lea na tatou talanoa i le po lenei. Amen. Na faatauina mai i tatou e Keriso, a i le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mo i tatou, auā ua tusia e faafanoina i latou uma o e ua faatautauina i le laau. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, Cursed is everyone who is hung on a pole. O le fetuu ua faaleaoga i luga. Amene. Ua faatauese mai oe o le tau lea, ua uma, lea ua uma na fai. E le o toe i ai la se malosi o le Alii o le lalolagi e sau e toe take over le mea lea na ia faia i le lalolagi nei, le, i luga o fetuu ma faamalaia lea na tatou talanoa i le po nei. Ae mafua ona ola ma tupu pea le mea nei ona o le le usitai o le tagata i le Atua. O le le faalogo o le tagata i le Atua ma lona finagalo. Ia e faalogo le ua ave i le Atua le pule, auauna a le Atua, o e ua faapena na alii ma faipule o le nuu, o i latou pulea mea uma. Fai mai le tali o Tusi Paia, ua aveese mai tatou mai lalo o le mea lena. Lona uiga, lea ua na faapipii e le Atua mai, tuliloa mai foi e Ia tatou i faamai, ma Ia faia le iuga o le tagata i le faamai lea, Ae na ia toe saunia le tali, o le tali e gata mai ai le tali. Amene. Praise the Lord. O le tali e gata mai, o le a? Fai mai ua faatautauina lona alo. Amene. Ina ia soloi ai le, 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 le fetalaiga o lana fetalaiga, fai mai e leai se isi na te toe faafoia maia. Ae fai mai o le aso na maliu ai lona alo, o le aso na faapena na i ai o ia i luga o Sataua, fai mai ua, ua le mafai e ia na silasila mai i lona atalii. Na pogisa ai le lagi i le, i lea taimi ma faapena ona liliu ese ai ona fofoga, a o i ai o ia i luga o le satauro i le taimi lea, o le ata o lo o faapena ona tau faapena ona valivali mai, le gata o le faatautauina e faailoa le lalolagi ua taunuu maea, lua, o le faalauiloaina o fetuu ma faamalaia na pokilei pe na declare e lona tamā i le amataga e oo e tuliloa, e oo i le oti, ua faaleaoga i lona maliu lena. Praise the Lord. Amen. Ua faaleaoga i lona maliu. Te iloa, e inu atu Iesu le ipu, ua ia lagona. The first time ua faalogo ai, ua ia lagona. Ua aga lagona le faigata. Leaga aga se tagata na polomisi i le mea lea, se manu e le, e le lagona i le alo. Ae ua faapena na lagona e Keriso le mea nei, leaga o lona Tama na fetalai. Lona Tama na fetalai i le mea nei. Fai mai lona lagitala, Lou Tama e, afai e te finagalo e aveese le ipu, ae aua ne i faia lou loto, faia lou finagalo. Leaga e le o se tagata na fetalai, tuli loa oe i le ma'i, e te oti e le ma'i na. Ou te avatu ia te oe, faapipii atu ia te oe, e le se mea faigofie. E mamasagia i le tagata lana upu e fai i lea mea ma lea mea ma lana talitonuga ma ana mea e fai, ae le mamasagia i le Atua lona alofa i lona alo i le taimi na faatino ai le mea lea, na oo lava i le taimi la a faapena na inu e le ipu fai mai lou tama e, ia ese lenei ipu ia te au. O le a le uiga? Ana se tagata na folafola i ai se manu e faigofie a ia te ia. Ae leai o lona tama e ona. Sa faigata na oo ai ia te ia na iloa e i i lona itu tagata e mamafa tele. E leai se se mafai na tu ma tetee atu e tali fetalaiga lona tama. A o le aso lea na faataunuu ai e faapena na tu ai o le vaai a le lalolagi i lona tautau mai, lea ua maea, togisala. A o le isi lea mea na matuai ogaoga ai lona maliu lea, o le tauaveseina o le ipu lea o le toasa a le Atua na saa mai. E faapipii atu e Ieova ia te oe, e tuliloa foi nei mea uma ia te oe, seia e oti i le lalolagi lenei. Ma faaaumatia oe. Samoa e ma le atunuu pele lenei afiafi. O le a le mea e te popole ai? Ae afai e te manao e faapena ona e alu ese mai mea ia, ma liliu ese mai na, fai mai lea o le tala i le Faiga Tupu 74. Afai e faamaulalo lou nuu e ua taua lou igoa, ma latou liliu ese o latou ala, mea na latou ala ua faafofoga mai laia. Ae fai mai le tala a Nehemia latou ia, Eremia le mataupu e 25, fai mai, o mea ia ua vaoia ai tatou mai mea lelei, e tatau ona tatou maua. Ae vaai oe, ina ua maliu Keriso, saelua ia malumalu, ua i ai le saoloto ua e ulufale ai totonu. O a mea tutupu ia te oe ma le siosiomaga, o le a mea e te faatali ai? O ai se isi te toe faatali, lea ua maua le avanoa, fai mai ua faapena na ulu, ua e ulufale atu i le mea silisili ona paia. E te ulu atu ma lou loto faamanuia faapea atu lou Tama e, o a'u lenei. Praise the Lord. Ia faamanuia mai le Atua se mea. Viia le Alii. A o tatou i ai i le faaiuiuga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, le mana o le Atua, e i ai le talitonuga ua faapena ona fesoasoani atu le Agaga o le Atua ona o le taua o lenei mataupu ua tatou talanoa ai. E tasi se mea e faauma atu ai foi se faamatalaga i lenei afiafi, o le tala a le Atua lea na fai i Tusi a Ieremia, i le mataupu e 2, fuaiupu 13, fai mai, Aua e lua mea leaga ua faia e lou nuu, ua latou tuua aʻu le puna o le vai ola, a ua latou eli mo i latou o vai eli, o vai eli māvaevae, e lē tali ai ni vai. O le upu faataua inā, o le tuua. Amene. Ua tuua aʻu le puna o le vai ola, a ua latou eli mo i latou. Lona uiga, o se faamatalaga lata mai, e kākou ke kuʻua loa le Atua aveese ma o tatou olaga, o le lisi atoa lava lea na kākou faalogo ai, o inā foi o le a oo mai ai malaia nei. Amene. Ae ala foi ona tupu, ua e alu lava oe ia e toe elieli mai vaega ma laasaga uma o nei soifuaga e ono aafia ai. Lea ua e faalogo i le i le laualuga o le upu a le Atua ma le faamalosiau i lenei po, ina ua faalava le amusa, o le a le uiga o le faamatalaga? ua faalava le satauro ua sunu'i ai luga o le mauga o Kalevaria, ua le, ua uma, ua taunuu, ua fai lea mo oe, ua fai lea mo a'u. Le fetalaiga lea ma le mana lea o le Atua e ala i Lona Alo o Iesu Keriso, o Ia o le na faia ma tuuina i ai o tatou agasala ma le fetuu ma faamalaia uma ina ia manuia oe, manuia a'u o le tagata i luga o le fagaeleele lenei. Ia, Samoa e ma lau faafogafoga mai i lenei vaega o le po, ia, o le faamanatu, ae o se toe fafagu foi mo i tatou uma, e le gata mo outou, ae mo i matou foi o lo o faapena ona maua lenei avanoa e faasoa ai le upu a le Atua e to matauina ai pea i tatou ma faamanatu pea i lo tatou soifua ma le ola, aua ai ne i o tatou i ai pea i lalo o le faamalaia lea, a ia tatala mai le avanoa ma faitotoa o faamanuiaga a le Atua mo oe ma lou aiga, aemaise le siomaga o lo o tatou i ai. Faamanuia tele le Atua i lau faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, e ao ona malie foi lenei afiafi pei o le tatou mafutaga foi lenei afiafi e lagona lava ma le faamaualalo le loto i le Atua. E faafetai lava le loto i lo tatou Tama. Ua maua ai le avanoa tele lea o tatou. Ua afua ona tatou mitamita ma tatou talanoa i nei mea ma nei faamoemoe ma nei mea uma, ona ua i ai le tali. Amen. Ona ua maliu Keriso, ua faaleo mai mea. Na le fai mai le tala Ioane latou i mataupu e fa. Fai mai, o ia ua fanau mai le Atua le afaina, e le pai ai le olo lea. I lenei afiafi ma le omooga o le loto i le auaunaga ma le polokalame i luga o le tatou TV, aemaise le Global Kingdom TV, paaga i luga o le Facebook, paaga i luga o le YouTube channel, ma so o se tafa o le lalolagi o maua mai ai, e molimoli lava alofaaga ma le loto faamalosi, o le uiga lea o le upu a le Atua. E le faamatau, ae faamalosi. Ma le toe upu le po lenei, ia outou faamalolosi i le Atua ma Lona mana. E mafai e lena mana ona faasaoloto mai tatou, le mana lea tatou te faasoa ai i le po lenei. Ia faamanuia tele le Atua i lenei po, se upu foi o gagana ia mai le lagi. Faapena ona Alofagia le Atua i lenei po, faamanuia foi i le tatou aiga mafuta mai luga i lenei afiafi, ia i ai le agalelei o le Atua. Faamanuia tele lava le Atua i tiute ma faiva aemaise le feagai le alo atu i faiga malologa lenei afiafi, ia i ai le filemu ma aao alofa e tausi ma leoleo ai lo tatou Atua i le soifua ma le ola. Faamanuia foi le auauna i le faatonu o le tatou TV i lenei afiafi, aemaise le paaga i luga o le tatou Facebook, aemaise le YouTube channel. Ia faamanuia le Atua. Auauna le Atua o lo o faapena ona taputapuai mai i lo latou foi tiute tauave o le tatalo mo le manuia ia i ai le agalelei o le Atua. Mai e maua i le po nei, ia momoli atu alofaga i latou o e o lo o maimoa mai, o e o lo o latou komegi mai ma latou faafetai, tatou ave faatasi lea le viiga i le Atua i lenei afiafi. Tatou faapena ona faia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia la tatou faaiu se tatalo i lenei afiafi, lo matou Tama alofa i lenei po. Ua faaiuina le polokalame, momoli lava le loto faafetai i lenei afiafi. Ae le i faaumaina lenei afiafi lo matou Atua, manatua le uso o lo Tutuila Tama. E tatalo mo lou agalelei ia te ia. Tama e ua leai a se faamoemoe i fomai ma se tali mai i mea o lo o faapena. A ua matou talanoa i lenei po. Tama e maua se avanoa se i tatalo ma toe faamalosi i le tatalo o le faaputaga faamalosi ai ia te ia a o taoto i totonu o le falemai. Maua se avanoa o lou alofa tunoa i lenei po. Matou te faatoga ai e laveai masia o ia i ou aao agalelei, maua ai se toomaga manuia mai ia te oe. Matou tatalo lo matou Atua ia faamanuia le tapuai o so matou atunuu i tuaa sinasina i so se maota ma laoa na latou faapena na latou taputapuai a o matou galulue faamanuia i ou auauna o lo o tatalo mo le manuia. Manuia foi le auauna faatonu o le polokalame i le Susuga i le Faifeau ma le Faletua aemaise foi le nofo i alo, aemaise i paaga ma uo mai masani i luga le YouTube channel, le luga le Facebook, aemaise i latou mai mo mai, tatalo ia i ai lau faamalologa, tatalo ia latou lagonaina ua ia te oe le tali o mea uma o lo o feagai ma latou. Faafetaia foi le viiga i lau afio i lenei po, ona Iesu ua ole valaau atu ai nei. Amene. Ia, faasoifua ia ma ia manuia lenei afiafi. Suia le.